Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Lis Naj Thoj, kuv yuav rov qab los tawm suab hais txog ib zaj neej neeg uas yog sau tuaj ntawm ib tug viv ncaus, koj kuj sau tuaj hais tias kom kuv pab muab koj zaj neej neeg no tham ua si los yog ua kev paub rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Koj zaj neej neeg koj sau tuaj hais tias, hauv peb tsev neeg, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv thiab kuv tus niam laus wb tog rau kuv ib tug nus, peb tsuas yog muaj peb nus muag xwb. Ces lub sij hawm ntawd peb txhua leej txhua tus los yeej nyiam yeej los tiav nkauj tiav nraug tag lawm. Yog li ntawd, kuv thiaj li tham tau ib tug hluas nraug, nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li. Muab hais los nws tsis nyiam kuv tshaj kuv nyiam nws. Nws kuj ua zoo zoo rau kuv thiab nws yeej saib xyuas yus yam zoo tshaj plaws li. Yog li ntawd no kuv thiaj li xav hais tias nws yeej yuav hlub kuv tiag. Ces wb sib tham li ntawd tsis ntev tom qab no, wb kuj sib yuav. Thaum wb sib yuav tas tau peb lub xyoo los yog wb kuj mus ua neej ua ke nyob tau peb lub xyoos ua ke. Hais txog me tub me nyuam ces wb yeej yug muaj, wb muaj me nyuam tuaj tuaj thiab ces wb twb muaj ib tug tub ib tug ntxhais lawm. Kuv tus txiv los kuj niaj hnub mus ua hauj lwm los tsev, ho kuv yog ib tug me qhab uas muag khoom nyob tom tab laj xwb. Kuv kuj niaj hnub mus tab laj thiab xwb. Ho kuv tus niam laus nws yeej tsis tau yuav txiv, nws tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Ces ua li cas nyob nyob muaj ib hnub, kuv tus niam laus tuaj saib wb ces nws kuj tuaj nrog wb nyob tau ob peb hnub thiab. Kuv hais rau kuv tus niam laus hais tias kom nws nrog kuv mus tab laj, wb mus muag khoom tom tab laj. Tab sis nws hais rau kuv hais tias nws nkees nkees mus li thiab nws laj laj mus zaum tom tab laj ces cia nws nyob zov tsev xwb nws tsis mus. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias yog nws tsis mus tab laj ces kuv faj kuv ob tug me nyuam rau nws xwb, es kuv tsis coj nrog kuv mus tab laj rau qhov hais tias nkawd me me ces mus txog tom tab laj nkawd yuav dhia rau ub rau no, kuv kuj laj laj caum thiab. Ces kuv thiaj tso kuv tus me nyuam los yog kuv ob tug me nyuam nyob nrog nws es kuv mus tab laj. Hnub ntawd kuv mus tab laj ib hnub los txog tsev los lawv kuj nyob lawv li qub. Ces kuv kuj zoo siab hais tias kuv ob tug me nyuam los kuj ncaj ncaj kuv tus niam laus lawm thiab ces zoo qhov kuv tus niam laus tuaj pab nyob zov me nyuam. Yog li ntawd ib tsam los kuv tus txiv nws kuj mus ua hauj lwm los. Hmo ntawd peb da dej thiab peb noj hmo tag peb kuj pw. Ces tag kis kuv kuj yuav rov qab mus tab laj sawv ntxov dua. Kuv hais rau kuv tus niam laus hais tias kom nws mam sawv los ua tshais rau lawv noj, rau kuv yuav sawv ntxov ntxov mus tom tab laj es kuv yuav mus txais zaub thiab txais khoom muag tsam ces tsis tau zaub muag. Yog li ntawd kuv thiaj li sawv ntxov ntxov mus lawm. Thaum kuv mus lawm ces kuv tus niam laus nws kuj sawv los ua tshais. Ces kuv tus txiv nws txawm sawv los nrog kuv tus niam laus ua tshais thiab. Nkawd txawm sawv los ua tshais ua ke, nkawd sib sib tham. Ces kuv tus niam laus nws txawm nug hais tias, es kuv tus txiv yuav mus ua hauj lwm tsawg moos, los yog nws nug hais tias es nws tus txiv hluas yuav mus ua hauj lwm tsawg moos. Kuv tus txiv teb rau nws hais tias hnub ntawd tsis mus hauj lwm, hnub ntawd yuav nyob. Yog li ntawd hnub ntawd nkawd kuj nyob ib hnub ua ke, ho kuv kuj mus muag kuv zaub tom tab laj. Lub sij hawm uas nkawd nyob ua ke ntawd nkawd kuj los zaum sib tham zoo ib yam li nkawd tham ntev ntev ces nkawd cia li sib muaj siab, nkawd muaj qhov sib tham sib tawb, sib npuaj xwb pwg tej ntawd thaum hnub thawj hnub ces zoo li ntawd xwb. Ces kuv mus muag zaub ib tsam tsaus ntuj kuv kuj los. Lub sij hawm kuv los txog ntawd los zoo li kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv nkawd kuj nyob tau yam zoo siab hlo. Ces tom qab ntawd peb kuj noj hmo thiab da dej pw. Yog li hnub tom qab uas yog hnub tshiab ntawd kuv kuj hais rau kuv tus txiv hais tias yog koj so hauj lwm lawm no ces koj nrog kuv wb mus txais zaub los muag. Ces kuv tus txiv nws txawm hais rau kuv hais tias, koj kav tsij mus ua ntej, koj pab txais kom tau, es yog hais tias ntau ntau koj coj tsis laib los yog koj thauj tsis tau no ces kuv mam tuaj nrog koj thauj. Kuv nkees nkees li ces kuv tsis tau xav sawv koj mus koj nawb. Ces kuv kuj xav hais tias tej zaum lawv niaj hnub mus ua hauj lwm ces ntshe lawv sab sab, ces xav hais tias kuv tus txiv tsis mus los kav chawj, rau qhov hais tias nyob rau txhua txhua hnub nws yeej tsis nrog kuv mus, txawm kuv mus kuv xwb los kuv yeej ua tau. Ces kuv kuj rov qab mus tab laj li qub. Kuv tseg kuv ob tug me nyuam nrog rau kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus lawv nyob hauv tsev. Ces hnub ntawd twb yog hnub thib ob uas nkawd nyob ua ke. Hnub ntawd kuv mus lawm ces kuv tus niam laus rov qab sawv los ua tshais, ces kuv tus txiv nws txawm sawv los thiab. Yog li ob tug sib sib thab ces kuv tus txiv nws txawm muab kuv tus niam laus mos nthi rau pem teb uas yog ntawm qhov chaw ua zaub mov noj ntawd. Kuv tus niam laus los nws kuj tsis nroo li, nws kuj tsis qw tsis hais ib los li cas li thiab. Nws tsuas yog hais tib lo yau yau rau kuv tus txiv hais tias, Tsum na, koj txhob ua li koj, tsam ib pliag ces koj tus poj niam los nws yuav paub, thaum ntawd nws yuav tu siab lauj. Kuv tus txiv txawm hais rau nws hais tias, Koj hais dab tsi li koj? Tam sim no zoo li no lawm koj tsis hlub kuv los? Yog koj tsis qhia, kuv tsis qhia yeej tsis muaj leej twg paub. Ntawm no yog wb txoj kev sib hlub xwb. Kuv tus txiv nws hais li no, ces kuv tus niam laus los nws kuj txawm ua twj ywm kiag lawm thiab. Nws cia li tsis hais ib lo li cas li lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus nkawd txawm sib deev. Nkawd sib deev thawj zaug ces yog ntawm qhov uas sawv los ua tshais noj. Tom qab uas nkawd sib deev tag ces txawm zoo li nkawd sib tseg tsis tshua tau lawm. Nkawd yeej hais lus ua ke luag ntxhwb ntxhi zoo li cov tib neeg uas sib sib hlub los yog cov nkauj nraug uas twb sib sib hlub lawm. Ces hnub ntawd kuv mus muag zaub los txog, ua cas nkawd nyob hauv tsev zoo li nkawd los lom zem kawg nkaus li. Kuv thiaj nug nkawd hais tias, Ua li cas neb tsis sab los cas zoo li neb los lom zem? Hnub no kuv mus zaum ib hnub tom tab laj mas ua cas kuv tsis tau muag zaub li, kuv sab thiab kuv nkees kawg nkaus li. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, Yog koj sab sab no ces los ntxuav tes peb yuav noj hmo lawm, rau qhov koj tus niam laus twb ua tau hmo tiav tag lawm, los peb noj hmo. Ces tom qab uas peb noj hmo tag ces kuv tus niam laus nws txawm hais rau kuv hais tias, Neb pw ua ntej es kuv mus cuav zos ib pliag tom tus phooj ywg tod tso, nws hu rau kuv hais tias kom kuv mus saib nws no ces kuv mus tom nws ib pliag lawm. Ces kuv tus niam laus nws txawm mus lawm. Ces peb twb mus pw lawm ib pliag zoj, kuv tus txiv hais tias, Ua li cas noj hmo tag cas yuav mob plab ua luaj? Kuv mus saib siv tshav dej tso nawb no ces kuv tus txiv nws kuj sawv los mus lawm thiab. Tab sis mas qhov tiag kuv tus niam laus nws tsis tau mus tom phooj ywg, nws tsuas yog tawm mus nyob tom kev tos kuv tus txiv uas kuv tus txiv yuav tawm mus cuag nws xwb. Lub sij hawm uas kuv tus txiv tawm mus ntawd, ces kuj mus tos kuv tus niam laus. Ob tug kuj tau mus pw nyob tau tom tsev tos qhua los yog hais tias tom npab phab. Nkawd kuj rov qab mus sib deev dua lawm thiab, rau qhov hais tias thawj zaug uas nkawd sib deev tas los nkawd yeej tsis zoo siab li. Ces zaum ntawd yog zaum thib ob uas nkawd rov qab pais sib deev tom npab phab. Tom qab nkawd mus sib deev los, nkawd kuj tsis los ua ke thiab. Hmo ntawd kuv tus niam laus nws kuj pw rau tom npab phab lawm, ces tseg kuv tus txiv los. Kuv tus txiv nws mus ntev tshaj plaws li nws mam li los. Kuv thiaj nug hais tias, Ua li cas koj mus tshav dej xwb es koj yuav mus ntev ua luaj? Es yog koj mob plab li cas? Kuv tus txiv nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, Mob plab kawg nkaus li, tab sis mus hauv tshav dej tsis tau dab tsi li thiab. Ces thaum yus mus nyob hauv tshav dej lawm, zaum ntev ntev los nws tsis muaj dab tsi, tab sis thaum yus tawm ob peb ruam rov qab los, ces zoo li rov qab mob plab ceev ceev kawg nkaus li. Kuv rov qab khiav khiav mus tshav dej los mus zaum ntev ntev tsis tau dab tsi li thiab, tab sis thaum tawm rov qab los los nws kuj zoo li qub. Ces kuv thiaj li dhia mus dhia los, kuv nkees nkees dhia ces kuv cia li mus zaum tom tshav dej. Kuv zaum zaum uas kuv cia li tsaug zog kuv, kuv tsis nco qab li, kuv twb tsaug tsaug zog ces ntshe kuv ncaws ncaws dab ntub, kuv mam li vau hlo pais tsoo phab ntsa, kuv thiaj nco tau hais tias, o, yog kuv tseem zaum tom tshav dej. Lub sij hawm ntawd kuv mloog kuv tsis mob plab lawm, es kuv mam li rov qab los pw no xwb. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, Ua, koj mob plab es nyuaj npaum koj ua cas koj tsis los qhia rau kuv os? Tab sis kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, tam sim no nws twb zoo lawm os, tsis muaj dab tsi lawm, wb kav tsij pw. Ces lub sij hawm ntawd nws twb yog 11 moos tawm lawm, wb thiaj li pw. Hmo ntawd pw ib hmos kaj ntug, kuv tus txiv nws yeej tsis tshawb los yog tsis kov kuv li. Ces kuv kuj xav hais tias nws mob mob plab ces yeej tsis muaj dab tsi thiab. Yog li ntawd hnub tom qab ntawd kuv kuj rov qab mus muag zaub li qub, ho kuv tus txiv los nws kuj rov qab txog hnub nws mus ua hauj lwm lawm. Ces kuv hais kuv tus txiv hais tias, hnub no koj mus hauj lwm es kuv yuav mus muag zaub li qub xwb ces ib pliag no nej mam nrhiav tshais nej noj na, tso kuv yuav mus ntxov ntxov. Ces kuv yog ib tug me qhab uas kuv muag khoom los yog muag zaub tom tab laj xwb, txhua txhua hnub kuv yuav tsum tau mus kom ntxov ntxov tshaj plaws kuv thiaj li yuav mus txais tau zaub los muag. Ces thaum ntawd kuv yeej tsis tshua ua tshais rau kuv tus txiv lawv noj rau qhov hais tias kuv tus niam laus tuaj lawm ces kuv yeej tso siab hais tias muaj kuv tus niam laus lawm, hais txog pluas noj xwb kuv tus niam laus mam npaj rau lawv, tso kuv yuav tuaj ntxov ntxov es thiaj li yuav txais tau zaub los muag. Ces kuv txawm tuaj lawm. Lub sij hawm sawv ntxov ntawd kuv tus niam laus kuj rov qab sawv los ua tshais li qub, ho kuv tus txiv los nws kuj sawv rov qab los nrog kuv tus niam laus ua tshais li qub thiab. Nkawd sawv los ua tshais ces nkawd yeej sib hlub kawg nkaus li lawm. Kuv tus niam laus los ua dab tsi los kuv tus txiv yeej sawv los pab tag nrho, tsis hais txhem zaub los yog ntxuav tais diav rau taws ntawm qhov cub tej ntawd ces ob tug yeej ua ke ib ntxaig ib ntxaig. Lub sij hawm ntawd nkawd mas sib hlub tshaj plaws, sib hlub sib tawb nkawd nkis xwb. Ho kuv ob tug me nyuam ces tseem ntxov ntxov nkawd tseem tsis tau sawv. Tom qab uas kuv tus niam laus ua tshais siav tag ces nws mam mus tsa kuv ob tug me nyuam sawv los noj tshais, thiab nws kuj npaj tshais rau kuv tus txiv mus ua noj mov yuav mus ua hauj lwm. Lub sij hawm ntawd kuv tus niam laus los nws yeej muaj siab rau kuv tus txiv heev li. Nws yeej saib xyuas kuv tus txiv zoo tshaj. Kuv tus txiv hnav khaub ncaws xwb los nws yeej yuav los kho rau kuv tus txiv hnav. Zoo ib yam li yus yog ib tug niam tsev uas yog kuv tus txiv tus poj niam kiag los kuv twb tsis tau ua li ntawd rau kuv tus txiv. Tau ho tsis ua los vim yog yus txoj kev khwv, yus yuav tsum tau sawv ntxov ntxov mus khwv thiaj li yuav tau noj. Es lub sij hawm thaum yus sawv ntxov ntxov mus ntawd lawm yus tus txiv twb tsis tau sawv los npaj. Yus tsuas yog yav tas los ces yus tsuas yog npaj zaub npaj tshais cia rau hauv tsev es lawv sawv los lawv mam noj xwb. Kuv yeej ua li no tas li ces kuv yeej tsis tau nyob saib xyuas kuv tus txiv. Yog li ntawd lub sij hawm uas kuv tus niam laus nws tuaj nrog kuv tus txiv los yog tuaj nrog peb nyob ntawd, kuv tus niam laus nws yeej saib xyuas kuv tus txiv zoo kawg nkaus li, ua rau kuv tus txiv nws yeej tsis muaj lub siab xav yuav los hlub yus li lawm. Ces tom qab hnub ntawd kuv kuj mus muag zaub ib hnub rov qab los txog tsev. Ua li cas kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus nkawd kuj nyob hauv tsev ob leeg, nrog rau kuv ob tug me nyuam lawv yeej nyob lawv hauv tsev. Lawv sib sib thab zoo ib yam li lawv kuj muaj muaj kev zoo siab. Kuv kuj xav hais tias ua li cas kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus nrog rau kuv cov me nyuam lawv yuav zoo siab txhua txhua hnub uas kuv los txog tsev xwb. Kuv kuj zoo siab heev li uas lawv kuj sib qhaub tau, tab sis kuv tsis nco qab xav hais tias nkawd twb sib muaj siab lawm. Ces hnub tom qab ntawd, kuv yog ib tug neeg muag zaub ces kuv yeej yuav mus muag zaub txhua txhua hnub. Kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, ua li cas niam laus tuaj nrog peb nyob peb hnub no, nws puas swm nej thiab? Kuv saib mas zoo li nws swm nej kawg nkaus li. Kuv tus txiv nws kuj hais rau kuv hais tias yog mas, niam laus nws kuj yog ib tug neeg kheev kheev tham thiab ces kuj swm ob tug me nyuam zoo heev li thiab. Ho nws zoo li nws kuj tsis yog cov neeg txaj muag ces niam laus wb los kuj sib tham tau zoo kawg li thiab. Kuv tus txiv tsuas yog teb li no rau kuv xwb. Ho kuv los kuv yeej xav lawm hais tias kuv tus niam laus yuav tsis ua li no rau kuv, rau qhov hais tias yog niam laus thiab yog txiv hluas lawm, txawm yuav sib tham lus los yeej tham li niam laus txiv hluas xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Ces hnub ntawd kuv yuav rov qab mus muag zaub, kuv thiaj hais kuv tus txiv hais tias, es ib me pliag niam laus mam sawv los ua tshais nej noj tso kuv mus lawm. Lub sij hawm ntawd hnub ntawd kuv mus txais zaub coj los muag no ua cas kuv mus txais tsis tshua laib, tsuas yog tau ib qho me me xwb. Ces kuv kuj muab muag ib hnub uas tav su dua ntawd xwb kuj tshuav me me lawm, kuj yuav tag. Ces thaum uas lub sij hawm ntawd kuv tus txiv los nws kuj lawj hauj lwm los lawm thiab. Thiab lub sij hawm thaum kuv tus txiv los txog tsev ntawd ua cas kuv ob tug me nyuam nkawd kuj tseem pw tsaug zog nruab hnub uas tsis tau sawv ntawd, rau qhov kuv tus txiv nws los ntxov ntxov ces kuv ob tug me nyuam tsis tau sawv. Thaum lub sij hawm ntawd kuv tus txiv nws los txog ntua xwb, ces kuv tus niam laus nws yeej sawv tsees los txais kuv tus txiv lub hnab uas nws ev mus ua hauj lwm los ntawd, thiab kuv tus niam laus nws yeej sawv tsees los hle kiag kuv tus txiv lub tsho loj. Lub sij hawm uas nws hle kiag kuv tus txiv lub tsho loj ntawd xwb ces kuv tus txiv khoov kiag mus ntawm nws ib sab pob ntseg. Ces kuv tus txiv txawm hnia kiag nws lub qab pob ntseg ntawd ces ob tug cia li rov qab sib deev dua. Nkawd cia li sib rub los yog hais tias sib khawm nkag mus rau tom uas wb hoob txaj ces nkawd cia li mus sib deev hauv wb hoob txaj lawm. Ces kuv los kuv tsis muaj zaub muag thiab kuv cov zaub tag lawm kuv thiaj li los tsev ntxov ntxov. Ua li cas thaum lub sij hawm uas kuv los txog ntawd qhov rooj kuj tsis kaw, pom kuv tus txiv sab khau nyob ntawm qhov rooj. Kuv kuj zoo siab hais tias kuv tus txiv nws kuj lawj hauj lwm los lawm thiab. Ces kuv kuj tsis nco qab hais tias yuav hu nkawd ua ntej, kuv cia li maj ceev ceev nkag kiag mus hauv tsev no ua cas tsis pom leej twg li. Kuv thiaj li nkag kiag mus hauv txaj no ua li cas pom kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus nkawd tseem liab qab ploog sib caij rawv saum txaj. Kuv xav zoj ua li cas ho yog kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus. Kuv mob siab ceev ceev tshaj plaws li, kuv cia li hais kiag hais tias neb ua dab tsi li ko? Neb tsis txaj muag los ua cas neb ho ua li ko? Ces kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv nkawd pom dheev kuv, kuv tus txiv cia li nqis kiag ntawd rau sab tod, ho kuv tus niam laus ces nws cia li rub daim pam los npog kiag nws lawm. Lub sij hawm ntawd kuv chim siab tshaj plaws li, kuv tsis paub yuav ua li cas li lawm, kuv tshee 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 ces kuv txawm hais kuv tus txiv hais tias, ua li cas koj ho ua li no? Thiab koj tsis xav hais tias kuv yog koj tus poj niam, ho ntawm no yog kuv tus niam laus. Thiab kuv txawm hais kuv tus niam laus hais tias, niam laus, koj ua dab tsi li koj? Ntawm no yog koj tus txiv hluas thiab nws yog kuv tus txiv, es cas neb ho ua li no, neb ua saib tsis taus kuv kiag li. Thaum ntawd kuv mob siab thiab chim siab tshaj plaws, kuv quaj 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 quaj, kuv ua li cas los tsis yog li lawm ces kuv cia li tawm los zaum nraum no. Kuv tus txiv kuj tawm los hnav khaub ncaws tag thiab kuv tus niam laus los nws mam li tawm tom qab, tawm los hnav khaub ncaws tas ces kuv tus niam laus nws txawm txaj txaj muag rau kuv, nws cia li khiav mus zaum tom tog tsev lawm. Ces kuv tus txiv mas los nrog kuv tham, nws hais tias thov txim, nws tsis nco qab lawm xwb, twb yog nws cheem tsis tau nws tus kheej nws thiaj ua li ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv txawm hais li cas los kuv yeej mloog tsis tau thiab txais tsis tau txhua yam uas kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv ntawd nkawd ua li. Txawm li ntawd los kuv yeej tsis muaj peev xwm hais tias kuv yuav mus hais qhia rau lwm tus tib neeg los yog tej txheeb ze tej kwv tij, rau qhov hais tias ob tug tib neeg uas kuv ntseeg siab thiab kuv hlub tshaj xws li yog kuv tus niam laus kiag hauv tsev thiab nws yog kuv tus txiv kiag, nkawd ua li no rau kuv. Kuv chim chim siab, kuv cia li tsis mus tab laj los yog kuv tsis mus muag zaub tau ob hnub. Tab sis txawm kuv xav li cas los kuv yeej chim siab thiab kuv tu siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li mus hais rau wb tus hlob los yog wb tus tij laug hais tias ntshe kuv yuav tsis yuav kuv tus txiv lawm, rau qhov hais tias kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus nkawd twb sib muaj siab lawm. Nkawd twb sib deev ob peb zaug los yog tsawg zaum kuv tsis paub, kuv tsuas yog paub hais tias kuv los pom ib zaug xwb. Kom uas wb tus hlob ntawd pab mus nug kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus nkawd rau kuv. Ntshe kuv tus txiv wb yuav mus ua ke tsis tau lawm no ces peb tus hlob ntawd thiaj li tuaj nug kuv tus txiv hais tias ua li ntawd yog li nkawd twb sib deev pes tsawg zaum thiab twb sib deev thaum twg los lawm. Yog li ntawd kuv tus txiv nws kuj tsis kam qhia, ces kuv tus niam laus nws ho cia li tsis paub hais tias nws xav li cas, nws cia li los hais rau kuv tus hlob ntawd, peb tus hlob ntawd hais tias nkawd yeej sib deev ntau ntau zaus lawm. Thawj zaug ces yog thaum sawv los ua tshais es kuv tus txiv muab kuv tus niam laus mos ntawd, txij thaum ntawd los nkawd thiaj sib muaj siab, ces nkawd cia li nyob ua ke los yog sib deev los tas li lawm xwb. Yog li ntawd kuv xav zoj lawm hais tias thaum kuv tus niam laus nws twb los piav li no lawm, nws yeej xav tau kuv tus txiv ua txiv thiab. Ces kuv thiaj hais rau peb tus hlob hais tias zoo qhov uas nws qhia los yog kuv tus niam laus qhia lawm ces cia kuv zam kev rau kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv nkawd sib yuav. Tso kuv ces cia kuv nrog kuv ob tug me nyuam nyob xwb yeej tau lawm. Ces kom kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus nkawd yuav tawm tsev mus nyob qhov twg los nkawd mus nkawd, rau qhov nkawd li nkawd tsis tau muaj me nyuam ces nkawd tseem yuav mus ua tsev tau, ho kuv li kuv muaj ob tug me nyuam lawm thiab kuv yog ib niag poj niam xwb. Kuv tsis muaj tus txiv lawm ces kuv yuav nyob lub tsev ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv los nws kuj yog ib tug neeg ua laj kam thiab, ces nws paub zoj lawm hais tias yog wb sib nrauj thiab yog muaj tej teeb meem no nrov mus txog pem chaw hauj lwm, lawv yuav tsis txais kuv tus txiv ua hauj lwm lawm. Yog li ntawd kuv tus txiv nws thiaj li los txhos caug kiag pe thov hais tias paub yeej paub hais tias ua txhaum lawm, tab sis txawm li ntawd los kuv tus txiv yuav tsis nrauj kuv. Nws yuav nrog kuv nyob thiab nws yuav nyob lub tsev ntawd. Nws yuav tsis kam nrauj kuv li, txawm ciaj thiab tuag los nws yuav tsis nrauj. Lub sij hawm ntawd kuv chim siab tshaj plaws li. Kuv xav li cas los yeej xav tsis tawm li, chim chim kuv lub siab. Ib tug tib neeg uas yus hlub tshaj twb ntxeev tau siab ua li no rau yus lawm, los nws tseem tsis tso yus mus thiab. Ces kuv chim chim siab tshaj plaws li. Tab sis kuv niam los yog hais tias kuv niam yug kuv, nws kuj rov hais rau kuv hais tias li cas los puas chawj. Txawm hais tias vauv tsis kam nrauj los lam tuav lub niag npe ntawd ua yus tus txiv, thiab yus tus niam laus kiag es cas khib khib xuab, twb saib tsis taus yus li los nws tseem tuaj nrog yus nyob xwb tseem ua li no thiab. Txawm li ntawd los yus yog neeg zoo lawm ces kom yus ua siab ntev ua tso lam nyob ua ke. Lub sij hawm kuv ua tsis tau li cas ces kuv kuj kav liam nkawd thiab. Yog li ntawd peb thiaj li nyob ua ke. Yus ces tsuas yog lam nrog luag nyob ib tse xwb. Txhua txhua lub sij hawm kuv yeej tsis kam nrog kuv tus txiv ua ke lawm rau qhov kuv xu txhu siab thiab kuv tu tu siab kawg nkaus li. Lub sij hawm peb nyob ua ke ntawd tau ob lub xyoo, ces kuv tus niam laus nws kuj muaj ib qho me nyuam. Yog li ntawd nws muaj me nyuam tau yuav luag txwm hli yug kuj tsis tau txwm thiab, ces kuv tus niam laus nws txawm mob mob plab. Nws mob plab tau ob hnub ces nws tseem nchuav nchuav nws txawm poob nws qhov me nyuam lawm. Tom qab ntawd los ces nws cia li tsis muaj me nyuam lawm. Peb twb nyob nyob ua ke los tau plaub lub xyoo, ces kuv tus niam laus cas xyoo thib plaub ntawd nws cia li coj txawv txawv zoo ib yam li nws cia li tsis tshua meej pem. Nws cia li lam tau lam tham li ub li no. Nws zoo ib yam li cov tib neeg uas hais ub hais no los nws yeej tsis paub hais tias qhov twg yog qhov twg tsis yog li. Thaum lub sij hawm kuv tus niam laus nws zoo li no, nws pib tsis tshua puv li no, ces kuv tus txiv nws txawm pib hloov zog hloov zog tsis tshua nrog kuv tus niam laus ua ke lawm. Nws txawm muaj ntsis los npuab rau kuv, tab sis mas txawm li ntawd los zoo li yus qhov mob yeej tseem tsis tau zoo. Ces kuv yeej tsis tshua kam nrog kuv tus txiv ua ke. Txawm yuav mus dab tsi los kuv yeej tsis nrog nkawd ua ke. Peb tsuas yog lam nyob ua ib tse xwb. Hais txog pob nyiaj txiag los yog hais tias lub neej ces zoo li yus yeej sib faib tag lawm. Ces ua li cas tau tsis ntev tom qab, kuv tus niam laus nws cia li tsis paub dab tsi li lawm. Nyob nyob los nws cia li yuav qaws tiab liab qab los yog hle tsho liab qab li. Nws cia li dhau mus ua ib tug tib neeg uas lawv hu hais tias tus neeg vwm. Ces txawm peb ho yuav mus saib txog qhov twg los lawv hais tias kuv tus niam laus nws muaj tau muaj kev khaus los yog kev npag nws thiaj zoo li ntawd. Ces peb txawm kho li cas los kuv tus niam laus yeej tsis zoo li. Kho kho tau ib lub xyoo tom qab los kuv tus niam laus tsis zoo, ces kuv tus niam laus thiaj li tuag lawm. Tom qab uas kuv tus niam laus tuag tag ntawd lawm, ces kuv tus txiv nws kuj tau mus hais kwv tij rov qab tuaj thov los yog rov qab los thov kuv dua hais tias yav tas los kuv tus txiv txawm ua li ntawd lawm los thov kuv zam lub txim, thov kom wb txoj kev txij nkawm rov qab los zoo li qub. Ces kuv tus txiv nws kuj rov qab los ua ib tsum mov thov kuv thiab rov qab mus ua ib tsum mov thov kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias yav tas los vim yog yus yog ib tug neeg siab hlob, tsis nco qab xav hais txog tej neej tej tsa, tsis nco qab xav hais tias tej vij tej ncaus los yog viv ncaus tiag tiag. Ib sij huam kuv tus txiv thiab kuv tus niam laus nkawd cia sib muaj siab, nkawd cia li tau sib deev tau ua tej yam txhaum txhaum li ntawd lawm los thov kom kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus nus lawv ho zam lub txim rau kuv tus txiv thiab thov lawv rov qab lees txais kuv tus txiv los ua kuv niam thiab kuv txiv lawv ib tug vauv dua. Txij hnub ntawd mus kuv tus txiv mam li los hlub peb cov niam tub, yuav los ua zoo rau peb pauj yav tag los thiab. Kuv tus txiv kuj mus tau mus pe mus thov kuv niam kuv txiv lawv, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj tsis pom qab yus hais li cas. Zoo phem los ho yog yus niag vauv lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj rov qab tuaj ntuas kuv kom kuv rov qab los hlub kuv tus txiv li qub. Ces thaum uas kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj hais kuv, kuv txawm xav hais tias yus ua li qub rov qab los hlub nws li qub los ua li cas yus lub siab muaj qhov chim ua luaj. Tab sis kuv kuj teb rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias ua li ntawd cia kuv mam li maj mam tig rov qab los hlub kuv tus txiv kom zoo li qub. Yog li ntawd kuv teb li ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tag, ces hnub ntawd txij thaum ntawd los kuv tus txiv nws yeej rov qab los ua zoo zoo rau kuv li qub. Muaj qee lub sij hawm kuv kuj xav hais tias nws twb los ua zoo zoo lawm ces cia kuv rov qab mus hlub nws no, tab sis qee lub sij hawm yog kuv xav txog thaum uas kuv los pom kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv nkawd sib caij qees liab qab ploog saum txaj, tseem ua rau kuv chim siab thiab xu siab tshaj plaws. Tab sis kuv ho muab xav lawm hais tias ntshe yog yus txoj hmoo yeej los li no. Txawm kuv yuav chim siab npaum li cas los txhua yam nws yeej kho tsis tau kom zoo li qub lawm ces kav chawj. Thiab tuag tsis tuag los kuv tus niam laus nws twb tuag lawm. Zoo yam tej dab tsi uas nws twb ev nws txoj kev npam mus lawm ces kav chawj. Tej zaum yog peb yeej muaj ib daim ntawv los ua lub neej zoo li no ces cia kav liam txhob xav ntau ntau. Zoo thiab phem los kuv niag txiv nws twb rov qab los thov kuv los ua neeg zoo lawm ces cia mam sib hlub rau yav laus ntawd tod. Yog li ntawd txij thaum ntawd los kuv kuj rov qab tig los hlub kuv tus txiv thiab. Kuv tus txiv ces lub caij ntawd nws los yeej hlub yus tshaj plaws li lawm. Nws paub hais tias nws ua txhaum lawm ces nws kuj tig rov qab los hlub yus. Hais txog txhua yam xwb nws yeej los ua zoo rau kuv tshaj plaws. Thaum wb nyuam qhuav sib tau los txog thaum tsis tau muaj tej teeb meem no nws yeej tsis qhia hlub yus thiab coj zoo li no rau yus dua. Tab sis txij thaum uas muaj tej teeb meem no tag ces nws yeej rov qab los hlub hlub yus li qub lawm los yog hlub yus dua qub. Ho lub sij hawm ntawd kuv ob tug me nyuam ces nws kuj loj tuaj yuav luag tiav nkauj tiav nraug lawm thiab tiav me nyuam hluas nkauj hluas nraug ntawd. Ces wb los kuj sib sib hlub lawm thiab kuj tsis muaj dab tsi los yog tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog li ntawd no kuv thiaj li muab zaj neej neeg no los hais xaus li no xwb. Txawm hais tias muaj qee qhov kuv hais tau tsis zoo thiab tsis yog lawm los thov nej cov mloog txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv ho hais tau qhov twg tsis zoo nej tsis nyiam no los nej sau ntawv tuaj rau kuv los tau, kuv mam li pauv ua txhua yam kom tau li qhov zoo tshaj plaws yog ua tsaug ntau.